Mba'éiko pende ka'aru joa hína. Hola, mba'éichapa? Estela, Aarón, Gustavo. Da. Hola, Mari. Hola, Hola, Aarón. Hola, hola. Vale, vale. Hola, Aarón. Hola. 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 Opokosẽma ha'e. Sí. Hola, hola, Aroncito. Ah, mira, mira. Hola. Ve, a mí me mira porque ya me conoce. Allá. Hola, Aroncito. Sí, mira. Hola, mi amor. Hola, papá. Mira, quiere agarrar algo ahí. Sí, quiere agarrar todo. Quiere agarrar todo. Dice. Que nos agarre la botella de vino, Gustavo. No. Alguien vio su heladerita. Hola, Emilio. Hola, Jesús. Oye, que aguante más. Agüita nomás, su Madera, biberón. Jesús está concentrado, Jesús. Hola, buenos días a todos. Hola. Se llama Juan. Juan, Juan. Juan. Hola, Juani, Humber. Hola, Buenas tardes, Hola, mba'éichapa. Hola, Emilio. Hola, hola, ¿cómo andan? Emiliote. Osvaldo, Gladys. Tranquilo, pa, Humberto. Este diario, bien, de favor. Gustavo, Jesús, Emilio, Ángela. Hola. Todo bien, acá todo conocido. Ramoncito, Elsa, Maitecopa. Hola, Fernando. No. ¿Qué tal? Irrito, Mari. Hola, Humber. Mal aporte. Aarón, Aarón prende y apaga la cámara ya ahora, Aarón, ¿eh? Sí. Maneja todo. Ah, por la duda no lo hemos hecho, ua. Mirá, mirá, mirá cómo manotea. Sí, quiere agarrar todo. Se enoja y te reta aparte si no le da. Ahora, ¿quién saldrá con ese carácter, no? Sí. Lisandro. A mí. Hola, Humberto. ¿Cómo andás? Va el aporte. Mal aporte. Mágico el aporte, Lisandro. Dale. Ponete bien, hijo. Bate Bate coina, Humberto. Mal aporte. A mí también me arde el ojo. Está bien. Hola Ramón, Beatriz. Aparte cambia el aire. Buenas tardes a todos. Buenas tardes para todos. ¿Qué tal, Leti? Hola Beatriz, hola Ramón. Buenas tardes, hola, Celita. Hola Betty, Ramón. Hola. Hola, hola, Mari, qué gusto verte. ¿Cómo estás? Bien, bien, me alegra. Elcita, hola. Hola, ¿cómo andas? Bien, ¿vos? Hola. ¿Todo bien? ¿Cómo le va, Ramón? Hola, Jesús. ¿Cómo estás? Emilio. Siempre juntos, ¿eh? Siempre juntos. Hola, Estelita. ¿No te pusiste el sol, perdón? ¿Cómo estás? Bien, bien. ¿Cómo está el regalo de Jehová con el calor? Acá está, le está cortando los dientes de arriba. Así Ah, bueno. Así que Anda ahí. está Un poco de hincha. insoportable. Si no lo ven, porque por ahí lo. Tajate Catalina, beso la pollo cuarto fue con Hola Gladys, ¿cómo estás? Hola, Qué gusto, ¿cómo estás? Bien, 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 con Me calor. alegra. Los hijitos, ¿Eh? los hijitos. Están por ahí afuera. Ah. Los hijitos eléctricos. Son todos grandes. Hoy puse la manguera, viste, y tiene una presión terrible y los bañé a todos. Ajá. Sí, hacía mucho Contento. Agradecido. Los patos sí, pero los pollos no. Los pollos igual se bañaron todos. ¡Eh! Con agua. ¿Y el pato más grande? Están ahí atrás. Ah, sí, Hola, también. Anita. No, se escapó porque no estaba. Ay, qué Jacinto, qué pinta, ¿Qué le papá. pasó? Hola, Jacinto. Hola, hola, buenas tardes para todos. Saludos. Hola, Jacinto. Un gusto. Bueno, ¿Cómo estás, Jacinto? Bien, bien, Me bien. alegra. Hola, Fabián, Aquilén, vaya aporte. Buenas, ¿cómo andan? Hola, Mateco. Fabián. ¿Dónde Caru? Ah, Juan Ignacio y Fran, Fabián, a todos. Saludos. Jacinto. Hola Jacinto, ¿qué tal? Bien, bien. Jesús Ordeñe, Baixapá. Tranquilo, calidad. Bien, bien. Ahí, Gustavo. Baigo, Anguino, para aporte nada. Saludos, mandé. Tranquilo, Paina. Gracias, igualmente. Está puesto el micrófono. Sí. Ah. Yo da igual, va, ve. Hola, gente. Hola, Sandra. ¿Cómo está? Hola, Me está manejando el celular, Marco, porque yo no lo sé manejar a este. El Mael, hola, Marquito. Y soy como Ani, que a veces sale como arbolito de Navidad. Hola, Caru. ¿Qué tal? Hola, me llamo Ismael. Ismael, saludos. Elsa, Hola, Porter. Ramón. Hola, hermanita. ¿Cómo anda? Hola, Hola, Elsa. Mirú, ¿cómo estás? ¿Cómo Tanto andan, tiempo, hermano? haré más tiempo. Sí, ¿vos cómo andas, hermana? Bien, Aicoporá. ¿Ande? Hace Aicoporá, sí. Ah, hace mucho que no nos vemos, te veo muy guapa, muy guapa. Sí, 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 a ver. Sí. Hola María Inés, hola Irrito. Hola, Sandrita, ¿cómo te va? Hola Janet. Janet, ah, no, Janet está afuera hoy. Pestaña y toda la jauría y la familia Perruna y Gatuna. Están todos abajo del ventilador. Hola Emilio y Jesús. Hola Ramón y Betty. Fabián y Aye. No se escapa ninguno, Sandra. Juan, ¿eh? Hola, Sandri, ¿cómo No se estás? escapa ninguno, digo, los tenés a todos ahí ya. No, yo voy moviendo el celular para ver quiénes están. Ah. Está Juan y, ahí está Juan y serio como Yaguán Bote. ¿Qué tal, Sandra? ¿Todo bien? Bien, bien. Te sale una hermosa voz de locutor, Juan, y está cambiando la voz. Gracias. Y muy linda voz. Hola, mi pequeño. Cantor, ¿cómo es? Patito. Hola, hola. La gente, ¿cierto? Ahí está Jorge, Ismael. ¿Qué tal? ¿Cómo andás, Sandra? ¿Cómo andan todos? Total, ¿cómo está tu ¿Se los ve mascota, bien? Rafael? Eso es bueno. Ah, mira qué linda quedó su pieza. ¿La Lili todavía la tenés, Rafael? ¿O ya te la comiste? Hola para todos, hola, hola. ¿Quién es? Hola, Rafa. Rafael, Hola, Rafael. Hola, ¿Cómo anda, Ismael? Buen aporte. Hola. Hermana. Hola, Arnaldo. Pate coina Shaguino, Jacinto, Sandra. Hola, Ay, Lisandro. ahí está. Hola, Gustavo, Arnaldo. Aarón. Sigo viendo más gente, Gustavo, amiga Sheila, ¿cómo ñañá. andan? Sí, ¿cómo andás? Jorge. Tiene calor, ya amiga ñañá. Demasiado jacujina. ¿Y Aaroncito? Acá jugando, acá por abajo. Ya pronto se larga a caminar. Ya camina. Ya Sí, camina, está ahí, ya está en queriendo eso. dar sus pasos. Ahí está. Sí. A saludar aquí. Ya está. Ah, qué cosita, hola, Aarón. Aarón, ¿cómo andás? Hola, mi vida. Qué cosita hermosa. Hola. Hola. Sí, así. Hola, Aarón. ¿Estás serio? Hola, Aarón. Tirá besito, Aarón. Tirá besito, Aarón. Terrible lo que Hermano, falta un minuto para que lo silencie a todos, así que aprovecho los minutos. Muy buenas tardes para todos, todos los hermanos. Ah, muy buenas tardes para todos los Hola. hermanos. Fernando, saludos. Hola, Fernando. Muy bien. Excelente. ¿Cómo están, queridos hermanos? Así que qué lindo vernos nuevamente hoy, la tarde. Ñaimba oñondive Pauli ape ha'e ikatu hag̃uáicha ñañepyrũ ñande aty ko ka'arupegua, ¿no? Después de una hermosa asamblea, después de disfrutar tanto alimento espiritual, ko'ág̃a ja'ekojyýta hína ko ka'aru peteĩ aty ha'épa. Muy bien, ñañepyrũ porã hag̃ua, entonces japurahéita oñondivepa ñande purahéi ryru número 127. Ipyendáva hína Segunda de Pedro, capítulo 3, versículo 11, ha he'i mba'eichagua persona va'erãpa che. Japurahéita hatã porã ha upéi ñañembo'e ñande Ru Jehová. Mba'eichagua. Ore Ru Jehová reiméva yvágape, ne rendápe roñemboja jey ko ka'aru, rovy'aiterei ko'ápe un grupo de hermanos, congregación-pe ko'ápe oreatýva hína, ikatu hag̃uáicha rodisfruta Jehová ko'ã tembi'u espiritual nde repreparáva oréve. Rojerure ndéve nde Espíritu Santo Jehová siempre eme'ẽ hag̃ua oréve pe mbarete, pe kyre'ỹ, ko'ã ára paha roikóva hína cada vez ijetu'úva, heta hermano ohasáva hína situación ijetu'úva eme'ẽ hag̃ua chupekuéra pe mbarete, pe kyre'ỹ. Roikuaa Jehová que nde siempre oreavisa ha orepytyvõ hína mba'éichapa tape último día-pe, ha upéva rojerure ndéve nde Espíritu Santo en congregación guaraníme, ko'ápe ikatu hag̃uáicha todos los hermanos omba'apo hombro a hombro ha péicha ojejapo hag̃ua pene rembipota. Rojerure avei nde Espíritu Santo umi hermano orekótava hína parte ko ka'arúpe ikatu hag̃uáicha rodisfruta ko'ã tema oñeme'ẽtava, ha avei Jehová rojerure nde Espíritu Santo enterovea hermano ohasáva hína situación ijetu'u a nivel mundial, eme'ẽmi hag̃ua chupekuéra avei pe mbarete, pe pu'aka ha osegi hag̃ua tenonderã. Rojerure ndéve perdón porque siempre rojavy, ha nde Ra'y Jesucristo rupive rog̃uahẽ ne rendápe, ha héra rupive ro'e ndéve taupéicha Jehová. Muy bien, ko árape jaguereko hína entonces pe ja'e haguéicha pe tembi'u espiritual Jehová opreparáva ñandéve, umi tesoro oĩva hína Ñandejára ñe'ẽme, jahecháta mba'éichapa Jefté ojerovia mbarete va'ekue Jehováre, ha Jefté oñeha'ã va'ekue ani hag̃ua oiko vai, ñahendúta hína mba'éichapa ani hag̃ua oiko vai umi hapichakuérandi, ha mba'éichapa upéva omombarete va'ekue chupekuéra oiko hag̃ua en unida, ajépa? Ha upéi jahecháta avei mba'éichapa oñekonsentra pe mba'e iñimportantevévare Jehová ha'eha pe Ñandejára teete. Así que péva ko pártepe jahecháta ñahendúta upéva, ha avei pe tesóro ku'i oĩva pe la Bíbliape ñambohováita péva ko porandu, Mba'éichapa jaikuaa Jefté ndaha'éi hague peteĩ ta'ýra okára? Así que pe avei oñemyesakãta upéi jareko pe estudio bíblico, ko árape jareko hína Josué capítulo 10, el versículo 1 al 18. Ha upéi pe ñambo'e porãve hag̃ua jareko primera conversación, revisita, ha avei pe estudio bíblico de congregación. Estudio bíblico, perdón. Ha jaiko cristiano teéicha avei jahecháta hína che mitã'i guive aservi Jehovápe. Ha jahecháta peteĩ video hína upépe ha jareko pe oportunidad japarticipávo oñondivepa hína avei ko comentario-pe. Ha upéi por último jareko pe estudio bíblico de congregación, ñahesa'ỹijóta avei hína mba'éichapa iñimportantete ñane tiémpope ko'ã mba'e ojesucedéva hína. Ajépa? Upévare ñañepyrũ hag̃ua entonces ñane hermano Fabián Caballero ohendukáta ñandéve péa ko téma. Jefté ojerovia mbarete va'ekue Jehováre. Ñahendumíta chupe. Mba'érepa ikatu ja'e Jefté ha'eha peteĩ persóna espirituál? Bueno, oĩta irrelasión, ajépa pe peteĩ persóna ojerovia mbaretéva Jehováre ha'e pórke ha'e peteĩ persóna espirituál. Ajépa. Péro mba'éicha ñande ikatu ñarrekonose peteĩ persóna espirituál ha peteĩ persóna ndaha'éiva espirituál? Bueno, peteĩ persóna ndaha'éiva espirituál ojepy'apy ijehénte. Ojapo umi mba'e ha'e opensáva oĩ porãha ha ndojepy'apýi osegívo umi konsého ome'ẽva Jehová ñandéve. En kámbio, pe persóna espirituál ovalora umi mba'e Jehová ome'ẽva ñandéve, umi norma ha prinsípio ome'ẽva ñandéve Jehová ñandegia hag̃ua. Omomba'eterei pe iñamista Jehovándi ha oñeha'ãmbaite osegi iñehémplo. Ha upévare otrata hapichápe con karíño, con amavilida ha núnka ndotratavaíri mavavépe. Avei oñeha'ãmbaite iñe'ẽrendu Ñandejárape ijetu'úramo jepe la situasión. Aunke nokonveniguasúi chupe, ha'e lo mímo ndoime dispuésto iñe'ẽrendúvo Jehovápe. Bueno, péicha la persóna espirituál. Ha ikatu ja'e Jefté ha'e hague péicha, peichagua persóna. Mba'érepa ikatu ja'e upéva? Bueno, ñaanalisáta algunos puntos ha'e ohasa va'ekue ha mba'éichapa upéva ohechauka Jefté ojerovia mbarete hague Jehováre. Ha mba'épa ñaaprende ñande chugui. Jaike hag̃ua en contexto, ñanemandu'a de que ko relato jaleákue ko semánape ohechauka ñandéve que umi israelita oheja hague Jehovápe ha oñemomombyry chugui. Ha oñemoĩ oservi umi dioses fálsope umi iñenemigokuéra oĩvape opa upe nasiónpe, Israel jerére. Upéva káusare iñenemigokuéra oguereko asy chupekuéra dieciocho áñore, heta tiémpo. Péro oñarrepenti hikuái Entonces Jehová ko'ág̃a oime dispuesto oipytyvõvo chupekuéra ikatu hag̃uáicha ojelibra ko'ã ko situación-gui ojevale rupi Jefté rehe. Ha'éva pe octavo juez Israel pegua, ha'e peteĩ guerrero ipoderósova. Pero bueno, antes que og̃uahẽ ko'ã ko situación, Jefté ohasa peteĩ situación ijetu'úva. Ya de por sí la nación situación icomplicado. Pero Jefté oreko ipropios problema oguereko asýva chupe. Mba'e la oikóva? Bueno, iñermanokuéra, Jefté hermanokuéra, iceloso ndaija'éi rupi hese, omosẽ chupe ijapyteguikuéra itúa rógagui, porque nokompartiséi hendive pe herencia okorrespondéva chupe primogénito haguére. Entonces, de manera ilegal ha injusto, iñermanokuéra omosẽ chupe hóga itúa rogakuéragui. Ha péicha lamentablemente, Jefté osẽ odipara ha oho oiko otro lugar-pe, Tóbpe, peteĩ, peteĩ mombyry ihentekuéra apytégui. Ikatúpa ñapensa o ñaimagina mba'éichapa oiméne oñeñandu ra'e Jefté ko situación-pe, ko injusticia ohasávare hína. Mba'épa, mba'éichapa oiméne ikatu ñañandu ñande ñaimérõ ilugárpe? Ajépa ikatu ñañeimagina. Pero bueno, mba'e oiko upe rire? Ohasávo el tiempo, umi ammonita, Israel enemigo-kuéra, ou oñorairõ hag̃ua Israel kóntrape. Ha oikotevẽ ayuda hikuái. Ha mávape oho ojerure ayuda? Bueno, jahechamína mba'épa oiko capítulo 11-pe de Jueces, pe versículo 5 guive jahecháta mba'épa la oikóva. Iñermanokuéra omosẽ Jeftépe, péro ko'ág̃a oho hendápe ojerure hag̃ua chupe ayuda. Jahecha mba'épa oiko. He'i péicha, Umi ammonita oúrõ guare oñorairõ Israel kóntrape, upepete umi kuimba'e omoakãva Galaad oho ogueru jey Jeftépe Tob yvýgui. He'i hikuái Jeftépe, Ejúna emoakã ore ehérsito jaha hag̃ua ñañorairõ umi ammonita kóntrape. Mba'e orresponde Jefté? Jefté he'i umi kuimba'e oporomoakãvape Galaad, Ndaha'éi piko peẽ la ndapecha'eiete va'ekue cherehe ha chemosẽ che túa rógagui? Mba'ére piko ko'ág̃a pejejopy vai jave peju che rendápe? Ñantende mba'éichapa oñeñandu Jefté. Péro mba'e ojapo? Mba'éichapa osegi la rreláto? He'i, Upépe umi kuimba'e omoakãva Galaad he'i Jeftépe, Siérto. Péro ko'ág̃a roju ne rendápe ro'e hag̃ua ndéve ko mba'e. Rehóramo orendive ha reñorairõ umi ammonita kóntrape, nde oremoakãta enterove oikóva Galaádpe. Upépe Jefté he'i umi kuimba'e omoakãvape Galaad, Oiméramo peẽ chegueraha hína añorairõ hag̃ua umi ammonita kóntrape, ha Jehová chepytyvõ agana hag̃ua chupekuéra, upéicharõ che katuete poromoakãta. Así que, jahechápa la situación. Jahecha ko'ápe entonces mba'éichapa Jefté hermanokuéra mismo, ha'éva anciano pe pueblo pegua, oho jey ojere chupe ayuda. Así que ikatu ñapensa mba'éichapa a pesar de que Jefté oñeñandu vaíne ra'e pe injusticia ohasa va'ekuére, oime dispuesto ohejado a un costado pe problema orekóva hendivekuéra ha oñekonsentra umi mba'e iñimportantevévare. Ha'éva hína oipytyvõ umi oikotevẽvape hese. Ha péicha jahecha oactuaha con madurez peteĩ hombre espiritual-cha. Porque tranquilamente ikatu Jefté orresponde chupe, ah, no sé, arréglensela como puedan, pejeicha peẽ. Pe versículo 7-pe jahecha mba'éichapa oñeñandu, ajépa. Péro noñekonsentrái Jefté opa upe asúntore. Sino oime dispuesto omboyke iproblema, pono oiko vai hapichakuérandi ha oime dispuesto oipytyvõ chupekuéra. Mba'ére péicha Jefté orreaksiona? Bueno, primeramente porque Jefté, jaikuaaháicha oiko pe léi mosaica poguýpe, entonces oikuaa umi léi ha umi principio oĩva pype. Ha oikuaa de que pype Jehová ojerureha chupe de que naiporãiha ipy'aro, sino oiméva dispuesto oporohayhu. Ha naiporãiha oignora avei oikotevẽ jave peteĩ tapicha ayuda, jepe ndaija'éi hese. Así que pereko en cuenta Jefté. Ha probablemente avei ojepy'amongeta José ejemplo-re. La misma situación, porque José ibueno va'ekue iñermanokuérandi ha iñermanokuéra otrata vai chupe ha ovende chupe Egíptope. Entonces oikotevẽ jave hikuái ayuda, José oime dispuesto oayudávo chupekuéra avei. Entonces, Jefté opensávo ko ejemplo-re, bueno, oipytyvõ chupe oikuaa hag̃ua mba'épa Jehová oha'arõ chugui. ¿Sí? Así que, jepe ikatu Jefté oñeñandu vai, bueno, upéva ndojokói chupe ojapo hag̃ua la iporãva, tanto Jehová ha ipuévlo rehehápe. Así que péicha ha'e ohechauka iñimportanteveha chupe g̃uarã odefende Jehová réra más que cualquier otra cosa. Así que, mba'épa ñaaprende ko lección-gui? Kóa ko Jefté ejemplo-gui. Bueno, a veces ikatu peteĩ ñane hermano ñandetrata vai térã ñanedecepciona en alguna oportunidad. Ha upéva obviamente tuichaiterei ikatu ñanemoñeñandu vai. Pero mba'e jajapóta? Bueno, jasegíramo Jefté ejemplo, nañapermitimo'ãi ko'ã problema oestorva pe ñande servicio Jehovápe. Avei, ndajaperdemo'ãi pe deseo jaha memévo reunionhápe ha ñaimévo ñane ermanokuérandi. Ha incluso ñaimévo dispuesto ja'ayuda ñane ermánope oikotevẽ jave ayuda. Aunque ko ermáno a veces ikatu ñandetrata vai o ñanedecepciona en algún momento. Así que Jefté oiko haguéicha, umi consejo ome'ẽva ñandéve Jehová ñanepytyvõta jasupera hag̃ua cualquier situación ijetu'úva. Ha ñamoĩ peteĩ ejemplo porã ótrope g̃uarã avei. Péro jahechamivéna ko'ág̃a ótro, ótro asunto. Mba'épa oiko upe rire? Jueces capítulo 11, versículo 12 al 15, jahecha la situación. He'i pépe. Ha Jefté omondo mensajero umi amonita rréi rendápe ha he'ika chupe, Mba'e mba'e mba'éiko ereko che kóntrape ajeve reju che ataka, reataka ore território? Upépe umi amonita rréi he'i Jefté mensaherokuérape, Péicha ajapo pórke Israel oipe'a va'ekue chehegui che yvy osẽrõ guare Egíptogui. Oipe'a chehegui Arnón guive Jaboc peve ha pe Jordán peve voi. Ha ko'ág̃a aipota peme'ẽ jey chéve pe yvy py'aguapýpe porãnte. Péro Jefté omondo jey mensahéro umi amonita rréi rendápe he'i hag̃ua chupe, Péicha he'ika ndéve Jefté, Israel ningo ndojagarrái va'ekue umi moabita ni umi amonita yvy. Así que jahechakuaa ko'ápe, en el caso de Jefté, ndaha'éi ha'e peteĩ guerrero ipoderóso ha ibrútovante, sino que iñinteligente, peteĩ persona culta. Ha oikuaa porã va'ekue la Jehová pueblo historia, mba'éichapa la situación. Oikuaa porãgui pe pueblo historia, mba'éichapa Jehová oipytyvõ ipuéblope okonkista hag̃ua umi yvy ha mba'éichapa la situación, upéva oipytyvõ chupe ko'ág̃a ikatu hag̃uáicha odefende con argumento de peso pe acusación opoíva pe iñenemigo. Porque umi amonita he'i de que Israel oĩha hína peteĩ yvýpe okorrespondéva umi amonítape, péro ndaha'éi upéicha. Así que ha'e ohechauka porã chupe de que trescientos áñoma ojapo umi israelita oavita hague pe yvy okonkista va'ekue umi amorreo ha cananeo pógui. Así que umi amonita ndorekói va'ekue ningún fundamento orreklama hag̃ua pe yvy. Upéi más adelante ohechauka Jefté moõpa oĩ la cuestión de peso. Pe versículo 23 y 24 pe ohechauka ñandéve he'ívo lo siguiente, Jehová Israel Jára ningo la omosẽ va'ekue umi amorreo Israel renondégui. Ha piko nde ko'ág̃a rejúta remosẽmba chupekuéra? Ndopytáima piko ne mba'erã opa mba'e ome'ẽva ndéve nde Jára Quemós? Upéicha rupi ore rojagarráta ore mba'erã oimeraẽ yvy ome'ẽva oréve ore Jára Jehová, taha'e ha'éva upe ijarakue. Así que ko'ápe oheja claro Jefté de que la cuestión ouha peteĩ cuestión tuichavéva, oreko que vera oenvolvéa hína pe adoración pura. Upévare he'i chupe nome'ẽmo'ãiha chupe ni un pedacito pe yvy operteneséva Jehová ome'ẽ va'ekue ipuévlope, ha nome'ẽmo'ãi ni un pedacito umi oserví umi dios fálsope. Ha péicha jahechakuaa mba'éichapa Jefté odefende pe Jehová ome'ẽva chupekuéra. Mba'éichapa ñande ko tiémpope ikatu jahechauka avei jajeroviaha Jehováre? Jahechaháicha pe ilustrasiónpe oĩ peteĩ situasión ikatúva en algún momento ñande jajehecha ko situasiónpe. Peteĩ matrimónio oanalisa peteĩ situasión ikatuhápe ijetu'u ha omoĩhápe en juego pe ijerovia Jehováre. Así que jahechakuaa mba'éichapa oñemongeta hikuái py'aguapýpe porãnte, oanalisa la situasión a la luz de la Biblia, oheka informasión ha ojepy'amongeta mba'éichapa ombohováita upe situasión. Ikatu hag̃uáicha odefende pe ijerovia ha oñemantene neutral. Jahechaháicha, ikatu peteĩ evento político, algún evento social, o ko tiémpope la gente oimeháicha hína en fiestas paganas, entonces ikatu alguno oporandu ñandéve o ñaneinvitase ha mba'éicha ñande ikatu jambohovái ko situación. Bueno, jaseguívo Jefté ejemplo, jahekávo Jehová guía iñe'ẽ rupive, jajeprepara ikatu hag̃uáicha jaikuaa mba'éichapa ñambohováita umi situación. Ha upéicha ñadefende pe ñande jerovia Jehováre, japrotehe pe ñande espiritualidad, pe ñane relación Jehováre. Así que Jefté ojapo haguéicha, ñande espiritual ramo jajapóta ko'ã mba'e. Ñaime dispuesto ñamboykévo cualquier diferencia o cualquier injusticia jahasáva ha ñamoĩ en primer lugar umi mba'e oimportáva realmente, pe ñane adoración ha ñande servicio Jehovápe ha ñadefende pe Ñandejára ñe'ẽ. Muy bien, gracias Fabián porãiterei ne tema, omyesakã porãiterei ñandéve péa ko parte. Excelente. Muy bien. Jahasáta ko'ág̃a entonces pe oro ku'i oĩva la Biblia-pe, ha pearã jahejáta ñane hermano Jesús Ordóñez-pe, por favor. Aguyje mante. Bueno, poinvita enterove entonces pekomenta hag̃ua, pero trae jaleéta entonces ko texto bíblico, justamente Jueces 11.1. Poinvita entonces lectura. Ángela ofrece la lectura. 11.1. Jefté el Galadita era un Jefté pe Galaadita ha'e va'ekue peteĩ guerréro ipoderósova. Itúa ha'e va'ekue Galaad ha isy ha'e va'ekue peteĩ prostitúta. Aguyje mante Ángela, ko'ág̃a entonces la porandu, eh, enterove pekomenta, Mba'éicha jaikuaa Jefté ndaha'éi hague peteĩ ta'ýra okára? Eh, ahí la manito es, sí, Mari. Eh, ahendúta Mari. Gracias, Jesús. Jefté sy ha'e va'ekue peteĩ prostituta, péro upéi se casó con Galaad. Upévare Jefté ndaha'éi hague peteĩ ta'ýra okára. Y esto lo llegamos a saber porque Jefté llegó a ser caudillo, avei ofrece peteĩ sacrificio Ñandejára en el tabernáculo. Ja, estas cosas no lo hubiese podido hacer si hubiese sido un hijo ilegítimo, porque la ley inclusive decía en Deuteronomio 23.2 que ni peteĩ ta'ýra okára ndaikatumo'ãi oike Jehová congregación-pe. Upeichaite, Mari, muy lindo, eh, opreparáta, eh. Ah, completoite la comentario, eh. Pero bueno, aseguíta otra porandu, Mba'eichagua oro ku'ípa retopa nde lectura-pe nepytyvõva reikuaave hag̃ua Jehovápe, ideprovéchotava avei ndéve predikasiónpe térã ambue mba'épe. Así que bueno, pekomenta entonces lo que yo veo acá en la pantalla, a veces alguno ve, otro no. Cualquier cosa, sapukái, eh, me gritan, eh. Tenés Justina y Sandra también. Bueno, Justina, primero la entonces. Gracias, Jesús. Ko'ápe chembo'e eh, número 16-pe umi israelita eh, ojerrevelárõ guare contra Jehová, ha'ekuéra opensa va'ekue ha oadora pe dioses fálsape. Upévare Jehová ikane'õ ha eh, oheja chupekuéra al lado, ajépa ha ndohejái oservive chupekuéra. Péicha avei ko'ág̃a rupi ñande ñañantende porã porque ñaime peteĩ ára efectivamente ombouhápe ñandéve ñane gentekuéra imagen, toda esa cosa ñañantende va'erã ikatu hag̃uáicha mba'épa ñande ja'e chupekuéra ani hag̃ua ñañemete ko'ã ko'ã religión falsa-pe. Upéva che chembo'e kóa. Iporãiterei, qué bueno, Justina, muy linda la preparación. Sandra, seguita. Gracias, Jesús. Che gustaiterei Jueces 10, 6 al 16, donde omyesakã porã que umi israelita kuéra oentrega oadora culto ha deidades gua'u, dioses paganos, ha el Todopoderoso opermiti ohasa asu umi ammonita kuéra durante 18 años, pero jahechaháicha la Biblia upe rire oarrepenti, porque ha'ekuéra odemostra arrepentimiento teete, ha Ñandejára odemostra compasión, ha'e oporiahuvereko, porque ya no soportaba verlo oheja oja osufri, así que concedió la fuerza a Jefté para librarlo, omosãso enemigo-kuéra. Así que nos muestra que Jehová es un Dios de, a pesar que ellos estaban cometiendo errores, Jehová tiene oreko sentimiento, tiene compasión por la gente que se arrepiente y los libera de sus enemigos. Cierto, ja, Sandra, muy lindo. Buena preparación. Gracias, Mante. Bueno, otra manito, porque, a ver, manito. Familia Ramírez, familia González, familia Rivero. Ramírez primero, hola. A ver, Ramírez. Sí. Gracias, Mante Jesús. Che gustaiterei ko he'íva jueces 10, 10, 11, he'íva que háicha ajépa Jehová primeramente osalva va'ekue ajépa umi israelítape, en este caso Egipto pogui oguenohẽ va'ekue chupekuéra ajépa. Ha no solamente upéva, hetaiterei upéi osalva jey chupekuéra heta umi amorréogui, umi amonítagui, umi filitéogui, ha avei he'i umi sidóniogui, umi amalequita ha umi madianita penembohasa asyetérõ guare. Así que ohechuka ñande ajépa Jehová mba'eichaitépa imba'e porã va'ekue ko'ã israelita ndive aja. A pesar ajépa hetaiterei mba'e porã ojapo hesehapekuéra, ohechuka porã hikuái ndohayhúi añetete hikuái Jehovápe ha ndorrespetaiha hikuái. ¿Por qué? Porque hetaiterei forma osalva hikuái, o sea que Jehová ajépa osalva ko'ã israelítape ha ndohechaukái hikuái la ohayhu añeteteha hikuái Jehovápe. Sí, por ahí te ahí, qué bueno, Ramírez. Muy bien, ¿eh? Linda preparación, la felicitamos. Bueno, ahora familia González era la otra que había comentado Alviso. No, yo no lo veo, acá está presente González. Ahí. ¿Quién, Mirta o Fernando? Fernando, Jesús. Fernando, ahí. Gracias, gracias. Bueno, encontramos No, no se escucha. Coy Oro Curí, en el que cuando el pueblo realmente reconoce haber... ¿Hola? No se escucha, no, sale todo entrecortado. Fíjate el A ver, saco la cámara. ¿Hola? ¿Ahora? Ahora sí. Está... Ahora sí, a ver. Bueno, yo decía que encontré Mocoy Oro Curí en el capítulo 10, versículo 16, porque muestra claramente cómo el pueblo se arqueman los dioses, los ídolos falsos que habían hecho, ¿verdad? Y sin embargo Jehová, y me gustó mucho porque el versículo dice que Jehová, upéicha rupi ha'e noaguantavéima ha ndaikatuavéima, oheja mba'éichapa Israel ohasa asy. La nota al pie de la página, la Biblia con referencia, dice claramente que su alma se impacientó, la de Jehová. Y cuando uno se impacienta, uno realmente quiso perdonarlos y así actuó. Eso demostró su amor tan grande. El micrófono, Jesús, tu micrófono. ¿Duda? Ahora sí. Ahí está, ahí está, ahí está. Bueno, la familia Rivero había levantado la mano. Vale, gracias, Jesús. Sutaitei jueces 28, al final completoite lleva 40 pe. Mba'eichaitépa Jefté oñepyrũ japa ko pe pacto Jehová ndive ajépa ogana hag̃ua pe guerra. Ha la más importante aja upe itajýra he'i chupe, ejapo atu la ijuva'ekue Jehovápe. Ha ohechauka porã ñandéve mba'eichaitépa Jefté ijerovia mbarete ha upe itajýra'i, ha ohechauka porãite ñande mba'eichaitépa obendeci chupe chupekuéra Jehová ajépa. Ha oĩ día ifalta ñande péicha ñande jerovia mbarete, péa ko'ã situación ko'ã jahasa hína ko mundo oĩva Satanás poguýpe ajépa, ikatu hag̃uáicha jajapo Jehová ni upe pacto ahí, ñande jerovia mbaretévo hese ñag̃uahẽ, ha'e upe paraíso porãitépe oprepara ñandéve hína ikatu hag̃uáicha jajapo ha'e upe oipota oipotahachaite. Upeichaite, muy bien, Ismael. Muy animador tu comentario, ¿eh? Nos preparata entonces, ¿eh? Bueno, había visto una mano acá, Ayeleno, Fabián. Jueces 11:40 che gusta porque he'i cuatro día al año umi kuñataĩ israelita oho omokyre'ỹ Jefté rajýpe. Así que iporã ko ejemplo, ñande ikatu jasegi avei, oĩ heta jóvenes, heta hermano, ojapo peteĩ gran esfuerzo, sacrificio oservi hag̃ua Jehovápe, oaprende peteĩ idioma, opresenta peteĩ asignación. Entonces iporãiteíta ñande jasegi ko ejemplo ha ñaime siempre dispuesto, atento, ñamokyre'ỹvo ha jafelicitávo ñane hermanokuérape pe esfuerzo. Qué calidad, muy bien, de acuerdo con el discurso y muy buen comentario. Muy lindo. Emilio a seguir. Último comentario. Ahí. Bueno, a mí ya, ya comentamos aparte de Jefté, de, a pesar de que Jefté era un hombre poderoso, un guerrero poderoso, ha'e humildeterei, no confiaba pe poder, sino ha'e ojerure por favor Jehovápe oayuda hag̃ua chupe, ojapo peteĩ voto chupe g̃uarã. Ha he'i chupe la che ayudáramo ahundíva ne enemigo-pe, oiméramo osẽ peteĩ che róga guýgui, lo primero osẽva, upéva nemba'erã. Ha ogana, cierto, Jehová oipytyvõ chupe ha ogana la batalla. Ha upéi mba'épa og̃uahẽvo hógape máva osẽva, pe ohayhuvéva, pe itajýra peteĩmi. Ajépa, entonces ha'e como ojapo peteĩ juramento, peteĩ voto Jehovápe, he'i chupe la itajýra, ejapo katu la nde eprometéva katuete oñekumpli hag̃ua. Entonces upéva avei ombopy'aguapy hetépe ha ojapo la he'i hagueichaite. Mba'épa ñande ñandeayuda avei ko'ã tiémpope? Ñande avei jajapo peteĩ juramento, jajapo peteĩ voto Jehovápe. A veces la situación ñandéve oñepresenta idifícil, ñambohovái peteĩ ikatu'ỹva ñande ñasẽ chugui, péro nañakonfiái ñande podérre, sino jaheja Jehová pópe tomaneha la kósa, ha péicha ñande ñakumplíramo legalmente la ñaprometéva Jehovápe, katuete ha'e ñaneguenohẽta pe jejopy vaígui ha ñande ñaime porãta pórke ñakumpli pe vóto Jehovápe ñame'ẽ va'ekue ko'ẽrõitépe. Opa situasión jetu'úramo jepe ñandéve, ko'ág̃a ñande upéva avei ikatu ñanemombarete ñande jeroviápe ñakomenta haguéicha ha jasegi adelante hasta que opa peve ko mba'e vaieta. Upeichaite, Emilio, qué calidad, ¿eh? Apreparata por ahí, ¿eh? Entero de apreparata. Qué buenos comentarios hicieron, hermano. A felicitante lo ve. Pero que haga entonces da tiempo a seguir entonces al viso. Gracias, Jesús. Gracias a todos los hermanos. Excelente comentario y por ahí tres. Jesús acá por ahí tres ya ve. Muy bien, excelente. Ya salta con entonces de lectura bíblica. Te arañas en duda el hermano Jorge Flores, o moñeta ñandebe Josué capítulo 10, del 1 al 18. ¿Se escucha, Rito? Sí, se escucha bien, Jorge. Gracias. Upéi Abimelec omano rire, oĩ peteĩ kuimba'e hérava Tolá osalva va'ekue Israélpe. Ha'e hína Isacar trivugua, Puá ra'y ha Dodó nieto, ha oiko va'ekue Samírpe umi montañaháre Efraínpe. Tolá ohusga va'ekue Israélpe 23 áñore. Upéi omano ha oñeñotỹ chupe Samírpe. Upéi oĩ va'ekue peteĩ kuimba'e hérava Jaír, peteĩ galaadita ha ohusga Israélpe 22 áñore. Ha'e 30 ita'ýra va'ekue ha oiko hikuái 30 vúrro ári. Ha oreko va'ekue avei 30 siuda. Umi siuda ko'ág̃a peve héra Havot-Jaír ha oĩ Galaad territóriope. Upéi Jaír omano ha oñeñotỹ Camónpe. Umi israelita oñepyrũ jeýma ojapo ivaíva Jehová renondépe ha oñepyrũ oservi hikuái umi Baálpe, Astoret estatuakuéra, umi arameo dioskuérape, umi sidonio dioskuérape, umi moabita dioskuérape, umi ammonita dioskuérape ha umi filisteo dioskuérape. Ha'ekuéra oheja Jehovápe ha ndoservivéima chupe. Upévare Jehová ipochyeterei umi israelítape ha entrega chupekuéra umi filisteo ha ammonítape. Upémarõ umíva ojopy hendivekuéra ha ombohosa asyeterei chupekuéra upe áñope. Ha'ekuéra 18 áñore oreko asy umi israelita oikóvape este gotyo Jordángui, upéva ha'e va'ekue umi amorreo território Galaádpe. Umi ammonita ohasa jepi avei pe Jordán oñorairõ hag̃ua Judá, Benjamín ha Efraín trívundi, ha péicha umi israelita oiko asyeterei. Umi israelita ojerure asy Jehovápe oipytyvõmi hag̃ua chupekuéra, ha he'i, Ñandejára, ore ningo ropeka ne répe, pórke ndéve roheja ha roho roadora umi Baálpe. Péro Jehová he'i umi israelítape, Che piko ndaposalvái ra'e umi egípciogui, umi amorréogui, umi ammonítagui, umi filistéogui ha avei umi sidóniogui, umi amalequítagui ha umi madianítagui, penembohasa asyetérõ guare hikuái? Peẽ pejerure asy jave chéve poipytyvõ hag̃ua, che katuete posalva jepi. Péro peẽ chereja rei ha peadora umi ótro dióspe, upéicha rupi ndaposalvamo'ãvéima ko'ág̃a. Tapehóna pejerure sokórro umi dios peiporavo va'ekue penepytyvõ hag̃ua. Ha'ekuéra tapendesalva ojere vaipa jeve peẽme. Péro umi israelita he'i Jehovápe, Ore ningo ropeka ne renondépe, ejapo katu orerehe la rejaposéva, péro esalvamíntena ikatúramo ko vuéltape. Ha ha'ekuéra oipe'a ijapyteguikuéra umi dios oadoráva umi extranhéro ha oadora jey Jehovápe. Upéicha rupi ha'e noaguanta ha ndaikatuvéima ohecha mba'éichapa Israel ohasa asy. Tiémpo rire, umi ammonita oñembyaty oho hag̃ua oñorairõ ha oĩ hikuái ikampaménto Galaádpe. Upévo umi israelita oñembyaty avei ha omoĩ ikampaménto Mizpápe. Umi hénte ha umi prínsipe de Galaad he'i ojupe, Máva piko ñanemoakãta jaha hag̃ua ñañarairõ umi ammonítandi? Entonve umi oikóva Galaádpe opyta otatáta upe ñanemoakãva poguýpe. Muy bien, Jorge. Por de lectura, excelente la lectura. Muy bien, el guaraní, ¿eh? Pronunciación iporãiterei. Justo he'iháicha ñandéve ko ñane lección 5, elee oĩhaichaite. Así que ko'ápe ojekuaa mba'éichapa la pronunciación, Jorge, nde ejapóva, ha ochuka ñandéve mba'éichapa uno ojeprepara'arã ikatu hag̃uáicha primero olee ha oje, olee hag̃ua pe ojeescribihaichaite pe información. Ha nde ejapo péicha, Jorge, muy bien. Oñenota que muy buena preparación. Upévare he'i ko'ápe que mba'érepa ñande iñimportante ñapronuncia porã porque oñentendeva'erã umi mba'e jaleéva. Ha jepa upévare la pronunciación iporãiterei. Ha nde ejapo péicha, Jorge. Excelente nde lectura, así que ore aguyjeme'ẽ ndéve. Gracias, Jorge. Muy bien, ko'ág̃a jahasáta ñambo'e porãve hag̃ua ha jaikéta pe primera conversación-pe. Péva ñahendúta ñane hermana Justina ha hogajára hína Carmen Ríos. Micrófono, Justina. Perdón. Hola, este día ñe'ẽ gentekuéra ndihína peteĩ pensamiento positivo de la Biblia. Mba'éichapa nde réra? Che réra ha'e Carmen. Carmen, muchas veces la gente osufri entero mba'e jahasa asy ha omano chugui hentekuéra ha'ete voi ndoguerekovéima pe esperanza o ha'ekuéra ha'ete ku operdéma peteĩ solución. Ha ndépa mba'e epensa la Biblia rehe? Ha apensa que péa ikatu ñandeguia ñande vida-pe. Exactamente. Ikatu ñandeguia ñande vida-pe aguaite ereko hague peteĩ conocimiento de la Biblia. Entonces, aleemíta nde peteĩ texto hérava Romano 15, 4. Ehendúpa mba'e he'i. Entéro mba'e ojescribi va'ekue yma Ñandejára ome'ẽ ome'ẽ ojescribi ñanerekombo'e hag̃ua, Ñandejára ñe'ẽ ñanekonsola ha ñanepytyvõ ñaaguanta hag̃ua ha upéva ome'ẽ ñandéve esperanza. Ehechápa la Biblia he'i ikatu ñandegia, ñanekonsola ha ome'ẽ ñandéve esperanza. Péro areko peteĩ tratado chendive ko'ápe, mba'épa nde repensa la Biblia rehe ha oreko mbohapy porandu ñambohováitava. Ombohovái umi porandu nepy'apýva, ome'ẽ consuelo ñande resi porã hag̃ua ha ome'ẽ esperanza ko'ẽrõite reiko porãvéta. Mávapa ndegustave jalee hag̃ua la próxima? Ha che chegusta el 3 porque upéva ome'ẽ esperanza jaikove porã hag̃ua. Iporã, iporã entonces. Pero upevarã reheka hag̃ua upéva roinvita avei revisita hag̃ua ore sitio jw.org, upépe etopáta hetaiterei mba'e. Ha avei jareko avei ñambohováita peteĩ porandu mba'e promesa oĩva la Biblia-va ome'ẽ ñandéve esperanza. Mba'épa ere? Oĩma, ahekáta JW ha aha'arõta ne llamada. Bueno, ko'ã oraitépe rohenói jeýta Carmen, entonces, nanemolestáitaramo. Oĩ porã. Muy bien, excelente Justina ha Carmen, iporãiterei pende parte, iporãiterei Justina mba'éichapa la pronunciación ejapo avei ha ehejáicha ko'ápe eiporu peteĩ introducción iñinteresánteva. Ha nde ejapo péicha no, porque justamente eiporu pe tratado mba'épa nde eaprende la Biblia-gui, hajépa entonces pe ohechauka avei pe óga járape mba'érepa esperanza-pa oreko, como avei Romano 15, 4 LP, hajépa ha pe óga jára mba'éichapa ontende porã. Upéva iñimportanteterei. Upéva instrucción he'i que pe introducción ha'eva'erã peteĩ omombáyva pe óga járape ikatu hag̃uáicha ointeresa chupe umi mba'e nde eréva chupe. Así que excelente Justina, ejapo porãiterei. Rofelicita, gracias mante ndéve ha Carmen-pe avei. Muy bien. Jahasáta ko'ág̃a entonces pe revisita-pe, ha pearã ñahendúta ñane ñane hermana, hermano Marco Vega ha Sandra-pe, ha'ekuéra oofreséta pe folleto Vy'ápe para siempre, Jaikóta vy'ápe para siempre. Ñahendumi chupekuéra. Hola. Hola, Sandra. Sí, con ella habla. Mba'éichapa kuñakarai. Soy Marcos. Pe semana ohasáva añe'ẽ con usted sobre temas bíblicos ha aheja pe porandu orrespondétava chupe. Remandu'ápa? Sí, che amandu'a. Qué bueno. La porandu ha'éva, mba'e promesa oĩva la Biblia-pepa ome'ẽ ñandéve esperanza? Sandra, reguereko Biblia? Sí, areko. Qué le parece si jaheka pe texto oĩva pe libro Apocalipsis-pe, capítulo 21, versículos 3 a 4? Cuando lo tenga ikatúpa relee? Bueno, ápe he'i, Upéi ahendu peteĩ oñe'ẽva pe trónogui ha he'i hatãva, Ñandejára róga oĩ umi hénte apytépe, ha ha'e oikóta hendivekuéra ha ha'ekuéra ha'éta ipuévlo. Ha'e oĩta umi héntendi. Ñandejára omokambiaitéta umi hénte resa'y ha ndaiporimo'ãvéima omanóva, oñelamentáva, hasẽva ni hasúva. Umi mba'e oiko va'ekue yma opáma. Gracias mante de lectura, iporãiterei. Jahechaháicha ko texto, la Biblia he'i ko'ẽrõitéma ndaiporiveitamaha omanóva, oñelamentáva, hasýva ni hasýva. Ko'ág̃a rupi ningo oĩ hetaiterei imboriahúva, oĩ injusticia, mba'asy ha omanóva, upévare heta hénte noha'arõvéima mba'eve iporãva ha operdéma la esperanza. Péro entéro ko'ã mba'e opátama pára siémpre. La Biblia opromete yvyporakuéra oikotaha peteĩ paraísope ko yvy ape ári opárã g̃uarã. Sandra, mba'érepa nde repensa ko'ã promésa? Che ajerovia la Ñandejára ñe'ẽ oúva Ñandejáragui. Por eso pienso que ha'e okumplipaite opa, opa promesa. Upeichaite, Sandra. Che agustase amondo por WhatsApp pe folleto electrónico keypytyvõ rentende hag̃ua la Biblia. Pe folleto ha'e, Jaikóta vy'ápe para siempre. Regustápa? Sí, agustase. Upéicha, che ahechase pe ótra porandu rejepy'amongeta hag̃ua. La porandu ha'e, Mba'épa ikatu ñanepytyvõ ñantende hag̃ua la Biblia? Pe semána oúva arrespondétava chupe ko'ã porandu. Jajohecha peve, Sandra. Roha'arõta, che aespera illamada. Muy bien, gracias Marco, gracias Sandra avei, porãiterei, porãiterei Marco ne guarani, oñentende porã, excelente avei. Muy bien. Ha ohechukaháicha ñandéve ko'ápe embohape raẽ, embohape raẽ relee mbogue umi texto. Ha la hermana, el hermano ohechauka péa ha'épa mba'éichapa he'i che oheja hague chupe olee hag̃ua peteĩ punto. Así que upéva ohechuka mba'érepa iñimportante ha ajépa epensa va'erã mba'érepa releéta umi texto ha upéi he'i pe óga jára ja orekóma pe deseo ohendúvo ojeleétaha chupe peteĩ texto hína ha péva ohechuka nde mientras relee chupe peteĩ texto aveíta mba'éichapa omombáy chupe, o sea, ollama chupe la atención, ¿no? Así que excelente, Marco, iporãiterei nde parte. Gracias, Manteja, gracias, Sandra, pe avei. Muy bien, ko'ág̃a jarekóta pe estudio bíblico, sí, estudio bíblico, ha pearã ñahendúta ñande hermano Waldo Gómez ha Fernando González. Hola, mba'éichapa Fernando. Hola, Fernando, mba'éichapa che rendúpa? Osvaldo, tranquilo. Tranquilo, Fernando, rohendu. Mba'éichapa reikomi? Hola, che rendúpa Fernando. Hola. Mba'éichapa Osvaldo? Iporãnte Fernando, mba'éichapa reikomi? Iporã, iporã, tranquilo. Bueno, avy'a upéicharõ Fernando ikatúre che rendumi ha jajapo hag̃ua ko ñande estudio iporãitéva jarekóva hína ko este día. Bueno, Osvaldo, bueno, bueno, bueno. Sin problema. Mira, Osvaldo, añete aime preocupó heta injusticia por todos lados. Upeichaite, Fernando, upeichaite rontende, pero jaikuaaháicha ñande ñaestudiáva la Biblia ñanepytyvõ hína upearã. Ha nemandu'ápa jaheja hague pe lección 2, pe parte 5-pe ome'ẽva ñande esperanza ikatu hag̃uáicha ñaaguanta umi problemakuéra ha injusticia reháicha. Che aguantami, Fernando, amoĩta en voz alta ikatu hag̃uáicha jalee porã pe ha jajapo pe ñande estudio. Ko'ág̃a si, pe. Pe parte 5 he'i ñandéve pe esperanza ome'ẽva la Biblia tuichaiterei ñanepytyvõ. Upévare, mba'épa ere Fernando ñañepyrũvo ñande estudio ha eleemi ñande pe párrafo jaguerekóva ñaína? Sí, Ubaldo. Animátira voi Upeichaite, Fernando, che rendúpa hína nde? No, si mamá está tomando. Oh. Hola, Fernando. A ver, Ubaldo, Ubaldo, ¿me escuchas? Sí. Rohendu hína, Fernando. Hablamos por el teléfono. Teléfono, Ubaldo, te llamo. Hola. Mirá que tiene otro. Hola, hola, hola. Sí, sí. Rohendu, Fernando. Hola. Ubaldo, dice Fernando que te va a llamar por teléfono, así puede, se escucha mejor. Si lo podés poner en altavoz, por favor. Hola. ¿Qué número tenés? Este? Toma. Hola, Ubaldo. Hola, hola, no, no te sé quién de escucho los por dos estamos teléfono. con problemas, mira. O los dos. Hola, no, no, no te escucho, Fernando, nada. Fernando. Pero pasá ahí, José Dora, que estamos en la reunión. Tenés que estar acá. Fernando, quédate tranquilo, Rico. amigo, quédate tranquilo, pues no se te escucha nada. Así que lo hacemos con Ubaldo nosotros un ratito. Te reemplazo un ratito yo. Ya, ya, ponga tu Ubaldo. Dale, oĩma Rito. Bueno, ikatúpa relee ñandéve pe párrafo he'ihápe heta gente oñedesanima, Rito. Oĩma, he'i heta gente oñedesanima térã ipochyeterei voi ohechávo ko mundo henyhẽha problema-gui. Alguno oñeha'ã voi ojapo ikatúva entero okambiami hag̃ua ko mundo. He'i, ehechamína mba'éichapa umi promesa oĩva la Biblia-pe oipytyvõma heta persona-pe ko'ág̃ama voi. Upeichaite, gracias nde lectura-re, Rito. Jahechaháicha ko'ápe jahecha heta gente oñeha'ã ojapo ikatu voi oĩ hag̃ua pe justicia. Pero rehechápa ra'e pe video, Rito? Sí, upépe ojekuaa kuri mba'éichapa ha'épa la gentekuéra oheka osoluciona hag̃uáicha la iproblemakuéra, pero ndaikatúi ojapo hikuái mba'eve ha'épa. Upeichaite, gracias. Upéicharõ, pe según pe video, mba'épa oipytyvõ raka'e Rafíkape? Ha ohechukaháicha upépe ha'e, bueno, la oipytyvõva chupe primero Ñandejára ñe'ẽ ha'épa, ha ha'e oñepyrũ oaprende ha upéi omoĩ en práctica umi consejo oaprendéva. Upeichaite, Rito, jahechákuri ajépa pe videópe de que ha'e oheka hague heta forma mba'éichapa ojuhúta pe justicia. Hasta oúkuri oñembyaty peteĩ grupo revolucionario-nte he'íva ojapotaha justicia, pero opaichavérõ ndojuhúi. Upévare he'i ndotopáiramo jepe pe justicia, mba'éichapa la Biblia lomímonte oipytyvõ chupe? Ha upéva okonsola chupe hajéva porque oikuaa mba'éichapa Ñandejára ko'ẽrõite ojapóta pe cambio hína ha ko'ã mba'e ohasáva opáta. Upeichaite, Rito, iporãitei pe rembohovái lája. Upévare pe ótra párte pe párrafo he'i ñandéve aleétava, he'i ñandéve pe esperánsa ome'ẽva la Biblia ñanepytyvõ ñambohovái hag̃ua ñane provlemakuéra ha ñanepytyvõ ani hag̃ua ñañentrega. Releesépa pe jaleéva la Bibliaitépe Proverbio 17:22 he'íva ñandéve, Rito? Oĩma, upépe he'i, Peteĩ korasõ ovy'áva peteĩ pohã ñanemongueráva hína, péro upe oñeñandúva yvýre mbeguekatúpe ikangypaite. Gracias nde lectura-re, Rito. Ha aleéta che pe otro texto ocitáva ñandéve Romanos 12:12, he'i péicha, Pevy'áke pe esperanza perekóvare, peaguantáke pehasa asy jave ha siémpre peñembo'e. Jahechahaguéicha ko'ã mokõi téxto alviso upéicharamo, ñane confianza ha'e jaguerekova'erã Jehováre. Ha he'iháicha pe proverbio ajépa ani ñañentrega. Ha oĩ peteĩ mba'e iñimportantetereíva he'íva ñandéve avei upépe, ñañembo'e hag̃ua. Ha Romanos 12, 12 katu he'i ñandéve de ke javy'a hag̃ua pe esperanza. Mba'éichapa javy'áta? Ñande jerovia Ñandejárare eréma haguéicha de ke ko'ẽrõite ha'e okambiataha. Jaguereko pe último porandu he'i ñandéve péicha. Ndépa ere umi promésa oĩva la Bíbliape ikatuha nepytyvõ avei ndéve ko'ág̃ama voi ha mba'érepa? Ha si, ko'ág̃ama voi ikatu ñanepytyvõ pórke hetaiterei esperánsa iporãitereíva omoĩ ñandéve upépe ojapótava hína Jehová ko'ẽrõite. Ha upéva ohechauka ñande ome'ẽ ñandéve py'aguapy. Jepe jahasa situasión ijetu'úva hína Ñandejára oikuaaka ñandéve la ojapótava ha upéva ñanekonsola ha ñanemombarete. Upeichaite, gracias Rito la nde mbohováire. Añetehápe iporãiterei jahecha haguéicha pe video, pe video mba'éichapa Rafíkape oipytyvõ la Biblia añoite. Ñande avei ñane confianza Jehováre ha ñañembo'e chupe ikatu hag̃uáicha añetehápe javy'a. Mba'épare jahasa ág̃a pe otro tema semana oúvape. Oĩma Osvaldo roha'arõta. Gracias. Muy bien, gracias Osvaldo porãiterei nde parte, gracias hermano Fernando-pe avei, ajepe la ikangy la iñinternet, pero muchas gracias hermano la buena intención, así que excelente. Ha iporãiterei ko'ápe rohechukáva ñande colección 3, aje iporu porã umi porandu. Bueno, Osvaldo iporãiterei la parte ojapóva pe estudio, porque mba'eichaitépa upépe oiporu umi porandu, olee umi texto ha oikatu hag̃uáicha pe ogajára oentende porã. Ajépa. Así que muchas gracias Osvaldo nde pártere, excelente. Muy bien. Muy bien, ko'ág̃a jahasáta entonces Jaiko Cristiano teéicha ha pearã japurahéita oñondivepa ñande purahéi ryru número 138. Thank you. Muy bien, ko'ág̃a ñahendúta entonces ñane hermano Mario Maldonado, ha ohendukáta ñandéve péva ko parte, Che mitã'i guive aservi Jehová. Muy bien, ko'ág̃a jahechami peteĩ video iporãitereíva. Mba'ére? Bueno, porque vamos a ver una entrevista que le hacen al hermano Robert Johnson, donde cuenta Che mitãite guive aservi Jehovápe. Y es realmente una hermosa experiencia. Ha upéi oĩ mbohapy porandu. Así que vamos a ver y después participar con sus comentarios. Avy'aiterei ikatúta haguére ñañemongeta che amigo ndive, hermano Robert Johnson. Gracias mante Robert, eju haguére ore rendápe ko'ápe. Gracias mante Mark che invita haguére. Ore roipota kuri reju pórke roikuaa heta tiémporema reserviha Jehovápe, ha hetáma ha'e nevendesi. Upévare, ikatúiko emombe'u oréve ne experiénsia? Aichejáranga. Ne hentekuéra aréma oservi Jehovápe. Si. Por ehémplo, nde bisabuélo oaprende va'ekue pe añetegua ermáno Russell oikove tiémpope, áño 1914 mboyve. Upeichaite. Upéicharõ nde bisabuélo guive oĩ oservíva Jehovápe. Nde ningo ne michĩete guive reaprende va'ekue pe añetegua ha reservi Jehovápe ermanokuéra apytépe. Ojapoháicha avei heta ohecháva hína ko prográma. Péro mba'e nemomýi va'ekue ndéve edesidi hag̃ua reñeme'ẽ Jehovápe ha upéi ejevautisa? Ha la legálmente añemoĩtarõ apensa, ikatu ha'e ndéve oĩhague mbohapy persóna tuichaiterei chepytyvõ va'ekue. Primeroite voi oĩ che sy ha che túa. Ha'ekuéra oservi va'ekue Jehovápe, ha chepytyvõ che avei aservi hag̃ua chupe. Péro chéngo umi ótroichaguánte avei. Upéicharõ jepe, che tuakuéra chepytyvõ areko hag̃ua pe deséo aservi hag̃ua Jehovápe ha aipuru hag̃ua che rekove chupe g̃uarã. Ha'ekuéra chepytyvõ siémpre apensa hag̃ua mba'éichapa ikatu ajapo hetave mba'e Jehovápe g̃uarã. Umi mba'e aaprende va'ekue che tuakuéragui chepytyvõ añeme'ẽ hag̃ua Jehovápe ha añemoag̃ui hag̃ua hese. Ha upéva ajapo va'ekue che mitã reheve voi. Chemandu'a peteĩ pyhare asenamba rire, aha hague che kotýpe ha añembo'e Jehovápe añeme'ẽ hag̃ua chupe. Upéva ajapo el 25 de mayo de 1949. Areko va'ekue once áñonte upérõ. Ha amombe'u che túa ha che sýpe. Ha'ekuéra ovy'aiterei che reheve. Péro he'i chéve aharõmiénte hag̃ua, pórke oikuaa hikuái che mitãrusuvépe ambohovaitaha heta mba'e normálmente ombohováiva umi mitãrusu. Upévare aha'arõnte. Ha emombe'umína oréve Robert, araka'e upéicharõ ejebautisa? Ajebautisa el 22 de julio de 1953, peteĩ asamblea internacional-pe, pe oiko va'ekue pe Estadio Yankee de Nueva York-pe. Chemandu'a porã upe díare. Ha'ete voi kuehénte mba'e oiko hague. Asẽrõ guare pe ýgui, chemandu'a aagradese hague Jehovápe hasypeve oikóma haguére chehegui peteĩ testígo de Jehová. Ha mitãrusu ipórtepe asẽ ha'e Jehovápe, Ndegusta vovéntema ikatu eru la fin. Nde ere kuri nde tuakuéra tuicha nepytyvõ hague. Péro mávapa ra'e pe ótra persóna nepytyvõ va'ekue avei? Amombe'úta ndéve, áño 1953-pe, upe aty guasúpe, ermáno Knorr he'íkuri oĩtaha peteĩ prográma espesiál oipytyvõva umi ipyahúvape Jehová organisasiónpe ijerovia mbareteve hag̃ua. Ha che kongregasiónpe oĩ va'ekue peteĩ ermáno unhído hérava Charles Richardson. Che túa ojerure va'ekue ko ermánope chekapasita hag̃ua upe prográma rupive. Ha ermáno Richardson heta oiko cherehe, cinco áñore voi chembo'e hag̃ua la tekotevẽva. Heta áñore ha'e chepytyvõ antende hag̃ua pe predikasión rupive ikatuha aipytyvõ la héntepe oñemoag̃ui hag̃ua Jehováre. Avei ikatuha aipytyvõ chupekuéra oaprende hag̃ua pe añetegua, péro ndaha'éi upévante oaprende hag̃ua, síno avei ohechakuaa hag̃ua Jehová añetehápe oexistiha. Ermáno Richardson chepytyvõ chegusta hag̃ua pe predikasión. Ha upéva chepytyvõ ikatu hag̃uáicha avy'a aservívo Jehovápe ko'ag̃aite peve. Umi mba'e erévare ko'ág̃a ha umi mba'e emombe'u va'ekuére chéve anteve, ahechakuaa pe ermáno Richardson tuichaitereíntema nepytyvõ hague. Ha chéverõ g̃uarã Robert, upéva mediánte avei nde eikuaa mba'éichapa rekapasita va'erã ótrope. Upéicha voi ñande jajokuaa kuri. Nemandu'a, ajépa? Es posible. Aikérõ guare Departamento de Servicio-pe, nde chekapasita kuri, nemandu'a? Chemandu'a porãiterei voi. Ha ndaha'éi voi chévente, hetaiterei áñore rekapasita avei diferénte ermánope. Peteĩ priviléhio ningo upéva. Chévengo oĩnte va'ekue avei chekapacitáva. Che ningo ndaha'éi mba'eve, péro Jehová imba'eporãiterei chendive, ha'e rupive ajapopaite entéro mba'e. Ha'ehaguéicha ndéve, oĩ va'ekue avei chéve chepytyvõva, upévare che avei aporupytyvõ. Ha avy'aiterei ahechávo umi che akapasita va'ekue okapasitaha hína avei ótrope. Oĩ porã. Ere haguéicha aje'i, nde ejebautisa erekópe quince áño, pe Estadio Yankee-pe. Ha mba'e nde repensa, Robert? Mba'éichapa nepytyvõ ra'e rejebautisa haguére ne mitã reheve? Ha legálmente, tuichango nepytyvõ ekuámarõ mba'épa la rejaposéva nde rekovégui. Ha eñekonsentráramo umi méta reguerekóvare, ifasilvéma regueropu'aka hag̃ua umi mba'e ijetu'úva ikatúva oñepresenta ndéve. Che ningo che mitã reheve añeme'ẽ va'ekue Jehovápe ha ajebautisa. Ha péa chepytyvõ añekonsentra hag̃ua Jehová servísiore. Chemandu'áiti upe pyhare añeme'ẽrõ guare Jehovápe. Chéve ningo iñimportánte upe ajapo va'ekue. Upévare añeha'ã avei amokyre'ỹ umi mitãrusu ha mitãkuñáme oñeme'ẽ hag̃ua Jehovápe imitã reheve. Upéicha ha'ekuéra ikatúta avei ohupyty heta vendisión che ahupyty haguéicha. Upéicharõ, mba'e oportunidápa oñepresenta ndéve Jehová servísiope ejebautisa haguére erekópe quince áño? Ha arekópe diecisiete áño, añenombra siérvo ministeriál. Ha añepyrũ ajapo che prekursorádo aterminamírente voi che koléhio, arekópe dieciocho áño. Ha aservi rupi oĩvehápe nesesida, areko pe oportunida aipytyvõvo oñeforma hag̃ua peteĩ kongregasión. Upéi arekópe veintiuno, añenombra siérvo de kongregasión. Upe tiémpope péicha oñehenói umi ansiánope. Ha upéi ñane organisasión oikotevẽ kuri ermáno ikatúva'erã oservi kómo superintendénte, ha arekópe veinticinco áño, aservi kómo superintendénte de sirkuíto. Nde eñenombra ansiáno erekópe veintiuno, ha erekópe veinticinco katu superintendénte. Ndaijetu'úi piko ra'e ndéve rekumplipa hag̃ua umi rresponsavilida? Ha che sinséro porãta ndéve. Akyhyje'íkuri. Che aikuaa va'ekue heta mba'e la Bíbliagui, péro ndajeroviaguasúi chejehe. Upéicharõ jepe ndadudái Jehová chepytyvõtaha. Heta mba'e aaprende aservi ramóme kómo superintendénte. Ha aagradese Jehovápe oipytyvõ haguére umi ermanokuérape ipasiénsia hag̃ua cherehe, pórke heta aveíko che aguanta umi ermáno. Emombe'úma oréve la ijetu'u va'ekue ndéve. Péro emombe'umína avei oréve mba'éicha nepytyvõ pe asignasión. Ha che mitãiti rupi, ndacheprovlémai kuri apyta hag̃ua heta órare apredika umi ermáno ha ermánandi. Ha ahechakuaa avei peteĩ superintendénte imitãvape ifasilveha ontende hag̃ua umi imitãvape ha avei umi ikaria'ymiévape oĩva kongregasiónpe. Ha ko'ag̃aite peve ajotopa algúno ermánondi imandu'áitiva mba'éichapa heta mba'e porã rojapo va'ekue oñondive. Yma aservi tiémpope kómo superintendénte. Por ehémplo, sapy'ánte predikasión rire térã rreunión rire, rojapo jepi heta mba'e rojediverti hag̃ua. Roha'ã karréra pe kállere, roreko avei juego de mesa rojediverti hag̃ua ha rohuga básquetbol, osino katu béisbol ha mba'e. Umícha jave roaprovecha avei la tiémpo roñemongeta hag̃ua Jehováre, la Bíbliare, ha ro'e jepi iporãvetaha ore mitã aja roservi Jehovápe ha anínte hag̃ua rojapura romenda hag̃ua, pórke kon el tiémpo rotopátante voi ore kostílla pehẽnguerã. Jaikuaaháicha, nde reservi hína kuri Jehovápe kómo soltéro peteĩ tiémpore, péro upéi upéva okambia. Mba'e oiko ra'e? Che avy'a va'ekue che soltéro tiémpope, ha hetaiterei Jehová chevendesi. Péro arekórõ guare veintiocho áño, amenda. Amenda peteĩ prekursóra iporãitereívare. Upérõ ajepokuaáma la che servísiore, pórke upe tiémpope g̃uarã mokõi sirkuítopema otoka kuri chéve aservi. Ha Jehová mediánte, romenda rire asegi aservi kómo superintendénte Grace ndive. Ojapóma 52 áño romenda hague, ha roservi gueteri de tiémpo kompléto. Upéicharõ Robert, primerorã nde eservi va'ekue kómo superintendénte de sirkuíto ha upéi de distríto. Upeichaite. Ha upéi eservi kómo instruktór pe Eskuéla del Ministerio del Réinope. Si. Ha upéi eñeinvita Betélpe. Exactamente. Ha 31 áñore eservi Betélpe, ajépa? Upeichaite. Ha ko'ág̃a nde ha Gracie peservi kómo prekursór espesiál. Si, Orlando, Florídape. Upéicharõ, nde mas de 60 áñoma reservi hague de tiémpo kompléto Jehovápe. Entéro mba'e ningo Jehová rupivénte. Péicha rupi avy'aiterei. Ko'ág̃a aporanduse ndéve álgo Robert. Rejepy'amongetávo entéro mba'e rejapo va'ekuére umi mas de 60 áñope. Mba'épa nde eréne umi imitãvape? Ndéicha avei oikuaáva Jehovápe imitãite guive ha ko'ág̃a odesidi va'erã hína oñeme'ẽtapa chupe o no. Ndaipóri ótra kósa iporãvéva. Heta mba'e porã ahasa aservi rupi de tiémpo kompléto. Jehová ovendesi opa mba'e umíldemente ajapo va'ekue. Nevendesiháicha ndéve ha umi ótrope avei. Ko'ág̃a ningo oĩ hetave mba'e umi mitãva ikatúva ojapo. Pórke Jehová organisasión odirihíva hína Jesús tuichaiterei okakuaa ha hetaiterei hembiapo. Ha ermáno Richardson he'i haguéicha chéve, nde ejeofreséramo, Jehová organisasión oikuaáta moõpa ndepuruva'erã. Upéicha va'ekue yma ha ko'ág̃a upeichaiténte avei. Chéve chembovy'aiterei ahecha jave umi imitãva oserviha Jehovápe heta hendáicha. Che, che nambyasyiete la adesidi va'ekue. Jepe oñepresenta kuri chéve heta mba'e ijetu'úva. Péro lomímonte nambyasýi, pórke Jehová chepytyvõ. Upéicha rupi aservi gueteri chupe vy'ápe. Ha upéva avei ikatu ohupyty umi imitãva. Upévare, umi mitãrusu ha mitãkuña oñeha'ãva'erã oipuru hekove Jehovápe g̃uarã pe ipyahu aja, ikatu hag̃uáicha ovy'a hekovépe ha ohupyty heta vendisión. Robert, avy'aiterei la reju haguére ko prográmape, ha avei ikatu haguére ahendu ne experiénsia. Iporãitereíva añetehápe pórke ojekuaa mba'éichapa Jehová nevendesi edesidi haguére nemitãite guive eñeme'ẽ chupe ha ejevautisa. Grásia la reju haguére. Grásia ndéve katu, cheinvita haguére. Muy bien, ¿no? Por ahí traí la experiencia de este hermano, ¿no? Qué lindos años de servicio. Pero bueno, oĩ mbohapy porandu. Primero, mba'éichapa ko video ñanembo'e iñimportanteha. Primero, jakapacita ótrope. Hemos visto cómo este hermano fue capacitado desde chico. Ubaldo, por favor. Bueno, primerorã jahecha de que ha'e imitãitére voi ojebautisa ha oacepta pe capacitación oñeme'ẽva chupe. Péva tuicha oipytyvõ chupe porque upéicha avei ha'e omombe'uhaguéicha ocapacita ótrope ha péva la iñimportanteva. Upeichaite, muy bien, exacto. Hermano Jesús. Sí, en realidad las buenas cualidades, hermano, se quedan bien claras, ¿no? Humilde, en buena siempre disponible a servir, y no ponía duda a veces, dice, yo no podía, no sabía qué hacer, pero estaba dispuesto a servir. Así que esa disposición Jehová la vio y le dio la bendición. Upeichaite, muy bien. La siguiente porandu sería, ñañeme'ẽ Jehovápe ñane mitãre. Hermana Gladys Gómez. Sí, ko hermano Robert he'íkuri oguerekórõguare 15 años ha'e ojebautisáma hague ha péva oipytyvõ chupe omombarete hag̃ua ijerovia Jehováre imitãre voi ha avei ikatu hag̃uáicha ha'e ombohovái heta mba'e ijetu'úva hekovépe. Ko'ág̃a taha'e ñane mitã térã ñande edáma ojepe siempre ñañakaramava'erã Jehováre ha jaacepta pe ayuda ha'e ome'ẽva ñandéve pe capacitación iñe'ẽ rupive ikatu hag̃uáicha ñambohovái avei umi mba'e ijetu'úva py'aguapýpe porã. Upeichaite, muy bien, excelente. Hermano Humberto. Sí, añetehápe iporãite ko'ã ko'ã ejemplo ohechauka ñandéve ko'ã hermanokuéra porque he'i mitã guive ha'ekuéra ocapacita ótrope ha jahecha mba'éichapa excelente la icarrera ojapo porque osegi ha inclusive ome'ẽ peteĩ consejo aníkena voieterei pedisfruta pende guahu aja avei porque añetehápe pehecháta mba'éichapa Jehová penderovasa. En toda la etapa ha'e ohasa va'ekue odisfruta ha gracias que oreko la meta omenda he'i 28 año rire ha péicha omyesakã de que odisfruta la imatrimonio avei upéi. Upeichaite, muy bien, excelente, la verdad que sí. Bueno, porandu paha dice, ñaĩ dispuesto jajapo hag̃ua Jehová organización ojeruréva ñandéve. Hermano Irrito. Sí, péa ohechuka ñandéve la disponibilidad ñande jaguerekova'erã para el servicio de Jehová, he'i haguéicha ko hermano, no, porque uno oĩ guive disponible ojapo hag̃ua, omba'apo hag̃ua Jehovápe, el resto Jehová ojapopa. He'i haguéicha hermano que Jehová omoĩ cada uno-pe ikatu hag̃uáicha ojapo ha péa iñiporãiterei ñandéve g̃uarã ha avei que ñande ñaĩramo dispuesto jaservi chupe ha'e oipotaháicha ha'e katuete ñandepytyvõta. Excelente, muy bien, sí, es verdad, muy bien. Belén, ¿vos querías comentar? No, bueno, sí, te escuchamos. Te escuchamos. No, lo que decía es que como dijo Irrito, ¿no? Que en realidad es un hermano que ha podido decirlo de su propia experiencia. Pudo decir Daipori otra vida y por Abeba. O sea que claramente con su experiencia demostró que Jehová lo bendijo en todo momento con sus decisiones porque él lo puso en primer lugar. Incluso no es que se dedicó y se bautizó, se dedicó a Jehová a los 11 y se bautizó a los 15. O sea que desde muy chiquito en su corazón tenía el deseo de servir a Jehová y él lo bendijo eternamente. Sí, la verdad que sí. Bueno, último comentario, Ani. Ha he'i avei kuri oayudaha chupe imitã reve ojapo Jehovápe iñe'ẽite ikatu hag̃uáicha ombohovái umi oafrontáva oúva hína ijeda imichĩ gueteri. Ha upévare omba'apo porãrõ péicha ikatúta ombohovaipaite la orekóva henonderã. Muy bien, muchísimas gracias a todos. Realmente hemos visto una entrevista, una experiencia de un hermano, lo que hizo a lo largo de todos sus 60 años, una más linda que la otra. Bueno, agradecidos entero. Gracias, Mario, y por ahí parte, hija, gracias a todos los hermanos por su comentario. Excelente. Ahora ya entonces el estudio bíblico de congregación, apenas ya, ya también hermano Humberto Infante. Añetehápe iporãiterei ko estudio koestediagua ha oñemokyre'ỹ enterovévape japarticipávo, porque ñamboty hína ko ñande capítulo 17 ha la iporãveha omyesakã ñandéve de que ñaikotevẽ kóa ko información porque ojekumpli kóa ko profecía hína ñane tiémpope. Jehová oidentificakáva ñande kóa ko capítulo mávapa Gog de Magog ha mba'e moméntopepa oactuáta, ha mba'épa añetehápe ikatu ñande jajapo pearã. Poimokyre'ỹ upéicharõ jaavrimi capítulo 15 guive, jahesa'ỹijóta pe capítulo 17, perdón, párrafo 15 guive, 21 peve, ha oñemokyre'ỹ enterovéva pende participación ñanohẽ hag̃ua pe hypy'ũvéva kostedia. Jajuréta upéicha ñane hermano Ismael-pe, jaike hag̃ua araka'e, araka'e, mba'ére ha mba'éichapa Gog oikéta upe yvýpe. Jahechami párrafo 15 ha 16. Dale, oñetéva Humberto. Che rendu porã jeva? Eñehendu porã, Ismael. Dale, gracias. He'i péicha. Jaikuaa ningo ko'ẽrõitéma oñemoirũmbataha umi nasión peteĩ grúpope ha oikéta ñande yvy espirituál iporãitévape. Ajépa isério upéva? Upépe ojeatakáta enterove oadorávape Jehovápe. Upévare jaikuaa jaikuaaseve ko mba'égui. Ko'ã mbohapy pregúnta ñanepytyvõta upearã. Araka'épa Gog oikéta ñande yvy espirituál oñembopyahu jey va'ekuépe? Pe profesía he'i Gog oatakataha Ñandejára puévlope umi ára pahápe. Pe fráse he'íva umi ára pahápe, jatopa Isaías 2:2-pe, kóva ohechauka upe oikotaha hi'ag̃uimbaitévo pe fin. Ñanemandu'a va'erã pe jehasa asy guasu oñepyrũtaha oñehundi vove Babilonia Guasúpe, orrepresentáva entéro rrelihión fálsa oĩvape ko múndope. Oñehundi rire umi rrelihión fálsape ha oñepyrũ mboyve pe Armagedón, Gog oipurúta entéro mba'e orekóva ojapo hag̃ua peteĩ atáke finál ohundiete hag̃ua Ñandejára puévlope. Porandu párrafo 15 ha 16 he'i, Araka'épa Gog oikéta ñande yvy espirituál oñembopyahu jey va'ekuépe? Araka'e. María Inés. Gracias, Humber. Gog oatakataha Ñandejára puévlope umi ára pahápe, he'i Ezequiel 38, 16. Upévare, ohundi rire umi rrelihión fálsape ha oñepyrũ mboyve Armagedón, Gog oipurúta entéro mba'e orekóva ojapo hag̃ua peteĩ atáke finál ohundiete hag̃ua Ñandejára puévlope. Aguyje Mari upeichaite, irrito. Upévare iporãiterei la oexplikáva ñande Isaías capítulo 2, 2-pe, ajépa mba'éichapa la oikóta mba'épa ojapóta hína Satanás, ajépa mba'éichapa ojeatakáta, oatakáta hína Ñandejára puévlope, ha upéva avei ohechuka ñandéve mba'éichapa Ñandejára opermitíta hína oiko ko'ã mba'e, péro nopermitimo'ãi ohasa heta tiémpo. Péicha, añetete. Jesús. Qué lindo el recuerdo que nos hace la organización, ¿no? Después que oñehundipaite religión japu, entonces la parte final, paha, de atacar pueblo en realidad. Es que interesante aclaración, ¿no? Cómo va por etapas, ¿no? Y acá viene el final que oñehundipaite Ñandejára Gog de Magog y mundo Upeichaite añetetehápe. Ko'ág̃a upéicharõ párrafo 17 ha 18-pe jahecháta mba'éichapa Jehová ogia pe situasión pe jehasa asy. Mba'érepa Gog oikéta ñande yvy espirituál oñembopyahu va'ekuépe? Ezequiel profesía ohechauka mba'érepa. Primero, Jehová ogiáta rupi pe situasión. Ha segundo, Gog iñañaiterei rupi. Jehová ogiáta pe situasión. Jehová ningo he'i Gógpe, Amoĩta ne rañykãre umi gáncho ha roguerúta che yvy kóntrape. He'isépa upéva Jehová ovligataha umi nasiónpe oataka hag̃ua isiervokuérape? Nahániri. Ha'e araka'eve ndojapomo'ãi ivaíva ipuévlo kóntrape. Péro Jehová oikuaa iñenemigokuérape, oikuaa ha'ekuéra ndaija'eiha umi oadorávare chupe ha noperdonamo'ãiha hikuái pe oportunida oñeha'ã hag̃ua ohundi chupekuéra. Omoĩramo omoĩramoguáicha gáncho Gog irañykãre, Jehová ha'etéta ku oitiráva chupe ojapo hag̃ua ivolunta pe tiémpo ha'e oipotávape. Babilonia Guasu oñehundi rire, Jehová ikatu hína omomýi de algúna fórma umi nasiónpe ojapo hag̃ua umi mba'e ojaposéva voi hikuái. Péicha Jehová opreparáta pe situasión ojeataka hag̃ua ipuévlope ha og̃uahẽ hag̃ua Armagedón, pe gérra tuichavéva oikótava ko yvy ape ári. Upéi ha'e osalváta ipuévlope, ombotuicháta igoviérno ha osantifikáta héra. Porandu párrafo 17 ha 18 he'i, Mba'éichapa Jehová ogiáta pe situasión pe jehasa asy guasu aja? Mba'éicha ojapóta péva? Sandra. Gracias, Humberto. Acá muestra que cómo Ezequiel profecía ohechauka mba'érepa Gog oikóta ñande yvy espiritual oñepyahu jey va'ekuépe. Primero, Jehová ogiáta rupi upe situación, ha segundo, Gog iñañaiterei rupi. Jehová ogiáta upe situación. Así que Jehová ningo he'i Gógpe, Amoĩta ne rañykãre umi gáncho ha che roguerúta che yvy kóntrape. Esto no significa que Jehová obligataha umi nasiónpe para que oataka umi Ñandejára siervokuéra, sino que ya sabemos que las naciones araka'e araka'eve ndojapomo'ãi ivaíva pueblo kóntrape, porque ya ellos ya nos odian y Jehová lo sabe, como dice en Job 34:12, dice, porque Ñandejára ni mba'evéicharõ ñaña ñañañái, Ñandejára Todopoderoso y Justo hína. Así que las naciones, o sea, God estará como un garfio, como un gancho en contra de la Ñandejára pueblo, pero Jehová va a venir a guiarnos y a rescatarnos como su pueblo. Aguyje, Sandra, upeichaite, mávapa omoñe'ẽmíta ñande Ezequiel 38, 4 ha 16. Ezequiel, sí, familia Barrios. Rosana, Humberto. Rosana. Che rombojevýta ha amoĩta ne rañykãre umi gáncho ha roguenohẽta nde ehérsito kompletoite reheve. Umi kavaju ha umi kuimba'e kavaju arigua, enterovete ningo ha'ekuéra oñemonde porã, peteĩ ehérsito tuicháva orekóva eskúdo tuicháva ha eskúdo michĩva, enterove ha'ekuéra oreko ipópe espáda. 16. Umi arai ojaho'iháicha peteĩ país, nde rejúta che puévlo Israel kóntrape. Gog, umi ára pahápe che roguerúta che yvy kóntrape, ikatu hag̃uáicha umi tetãnguéra chekuaa. Ág̃a añesantifika vove henondepekuéra umi mba'e ajapóva rupive nderehe. Aguyje Roxana, porãiterei. Bueno, kóa ko lectura rie mba'e omyesakã ñande kóa ko a párrafo-pe. Ismael. Ha pe ohechauka porã ñandéve mba'épa Jehová ojapóta ajépa. Ha ni ñañárõ jepe oikuaa mba'épa opensa ja umi gobernante ha upévare ha'e upe he'íma haguéicha upe téxtope aja upe ára pahápe roguerúta che yvy kóntrape. Péro ma'erãpa upéicha ojapóta Jehová? Pórke pe ultimoite upe párrafo ohechauka ñande ke ombotuichataha gobierno ha ohechauka hag̃ua enterovetépe ke ha'eñoiténte katu ogoverna ha osantifikáta héra avei. Péicha Ismael, aguyjémante, añetete. Jesús. Sí, avei ñanemandu'a justamente experiencia con los egipcios. Y fácil ve el pueblo de Dios, Ñandejára pueblo. Muy fácil atacarlo, por indefenso. Avei Sísare. Y esto pan comido. Sin embargo, Jehová va a traer justamente para cumplir su propósito. Es lo mismo que va a suceder con tiempo. Cierto, añetete, péicha ohecháta. Jahechamína párrafo 19 ko'ág̃a. Gog iñañaiterei umi nasión okalkuláta ojapo peteĩ mba'e ivaietereíva. Ha'ekuéra ipochyeterei ha ojaheiséta Jehová siervokuérare. Ha'etévaicha ikangýva ha orekóiva pe murálla, okẽ tránka ha okẽ ojeprotehe hag̃ua. Umi nasión osakeaséta avei umi ombyatývape hína heta rrikésa. Mba'e rrikésapa hína umíva? Jehová puévlo oreko heta rrikésa espirituál. Pe ivaliosovéva jarekóva ha'e hína pe adorasión ñame'ẽva Jehovápe añoiténte. Umi nasión ojapóta ikatúva entéro anivéma hag̃ua jaadora Jehovápe. Oipe'a ramoguáicha ñandehegui ko rrikésa, ndaha'éi omomba'égui upéva, síno pórke ndaija'éi hese ha enterove umi oadorávare Jehovápe. Porandu párrafo 19, Mba'érepa Gog de Magog oñeha'ãta ñandejoko anivéma hag̃ua jaadora Jehovápe? Porandu párrafo 19, Mba'ére ojaposéta péva? Marcos. Ha ko'ã párrafo ohechauka ñandéve que Gog iñañeterei, umi naciones okalkuláta ojapo peteĩ vai ivaitereíva, ha'ekuéra ipochyeterei ha ojagarraséta Jehová siervokuérare. Ha'ekuéra ojapóta ikatúva entéro anivéma hag̃ua jaadora Jehovápe. Oipe'aramoguáicha ñandehegui ko rrikésa, péro ndaha'éi omomba'eguasúgui upéva, síno pórke ndaija'éi hese ha enterove umi oadorávare Jehovápe. Péicha añete Marcos, aguyje. Ramón o Beatriz. Sí, el párrafo deja ver claramente que las intenciones que tiene Gog no son muy buenas, son malas. Y todo está dado por el odio y la rabia que siente por el pueblo de Jehová, porque el pueblo de Jehová sirve de tal manera que trae honra y gloria a Jehová. Y eso es lo que realmente este ejército o esta coalición no desea. Por eso, como mencionaba el párrafo, menciona de que el pueblo de Jehová contiene una riqueza enorme, una riqueza espiritual que, el pueblo, que la coalición no tiene. Por eso, ¿qué es lo que buscan las naciones? Tratar de arrebatar el honor que tiene el pueblo de Jehová de adorarlo a él como el único Dios verdadero. Aguyje Ramón upeichaite, mba'e jahecha pe ta'angápe hína ha mba'e la comentario oĩva iguýpe. Mba'e jahecha ha ikatu ñakomenta mba'e la oikóva hína pe rrecuádrope, mba'e la jahechakuaáva. Ana y Fran. Gracias, hombre. He'i ápe que justamente ha'ekuéra oñeha'ã oplanea peteĩ entramado ikatu hag̃uáicha oity Ñandejára siervokuérape ha pe imágenpe, pe ta'angápe jahecha autoridades civiles, autoridades del gobierno, autoridades militares, ha de otras razas avei oĩ, entonces hikuái orekopaite umi publicaciones ñande jarekóva ha ohecha hína hikuái mba'éichapa ikatu o okorrompe ko pueblo-pe ha avei ikatu hag̃uáicha oity pe organización Ñandejárape. Péicha, añetete, pépe oĩ la expectativa hína. Jahechamína upéva párrafo 20-pe avei. Mba'éichapa Gog oikéta pe yvy térã pe paraíso espirituálpe? Umi nasión ikatu hína oñeha'ã ñandejoko anivéma hag̃ua jaservi Ñandejárape libremente kómo kristiáno, ni jaadora chupe. Upearã ha'ekuéra ikatúta oñeha'ã ponove ojejapo umi puvlikasionkuéra, anive hag̃ua jareko umi rreunión, pono jaiko en unida ha japredika kyre'ỹme Ñandejára mensáhe. Entéro ko'ã mba'e ningo ha'e peteĩ párte orekóva pe paraíso espirituál. Satanás omboligáta umi nasiónpe oñeha'ã hag̃ua ohundi ko yvy ape arigua pe adorasión oñeme'ẽva Jehovápe ha avei umi oadorávape Ñandejárape. Porandu párrafo 20 he'i mba'éichapa Gog oikéta pe yvýpe térã pe paraíso espirituálpe. Párrafo 20-pe. Lisandro. Ahí está, ahí está, baja la, Impedir, baja la mano. Impedir que tengamos nuestras reuniones y detener la predicación. Cierto, añetete, porãiterei ne comentario, Lisandro. Anita y Fran. He'iháicha Lisandro, ha'ekuéra oñeha'ãta oity pe paraíso espiritual Ñandejára rekóva ko'ág̃a, como por ejemplo ani hag̃ua ojejapo umi publicaciones, oiméne térã por ejemplo oimpedíta ñande ñanerreuni en paz, jaadora tranquilamente, ha avei Satanata omboligáta umi nación-pe ohundi hag̃ua umi Ñandejára siervokuéra ha avei pe adoración pura. Cierto, añetete. Ramón Velázquez. Pe adoración verdadera oĩta hi'ári umi cerro Juan ári. Así que no hay otra cosa más grande que la adoración verdadera. Y otro motivo es que el libro de Revelación muestra que una gran muchedumbre, a medida que se acerca al fin, se reunirá. Esa predicación mundial que se está haciendo y que se va a hacer, se va a juntar mucha gente a adorar a Jehová en su montaña. Eso es lo que a ellos no les gustan porque van perdiendo personas iñimportánteva en sentido espiritual muy rica estas personas, entonces ha'ekuéra ipochyetereíta Ñandejára siervokuéra kóntrape. Ha upévare ha'ekuéra ipochy ha ohundiesetéta voi umi testigo de Jehovápe. Upeichaite ramo, upévare ñaĩ en guardia ko'ã ko tiémpope. Mirta o Fernando? Fernando Humberto, perdón, pero tenemos muy mala la velocidad de internet por si no se escucha. Bueno, quería comentar que realmente Satanás siente un gran odio a la organización de Jehová. Y me gustó una parte del párrafo anterior porque decía que Satanás odia a los que contribuyen a la organización de Jehová, está teniendo grandes riquezas espirituales y está creciendo, cada vez crece más. Y eso le genera mucho odio a Satanás, al diablo. Por eso dice el párrafo, quiere entera en la organización, ¿verdad?, los testigos y todo lo que se está haciendo a favor de la adoración pura. Aguyje Fernando, se escuchó muy bien. Gracias por el esfuerzo ahí. Entendemos siempre lo de internet, ¿eh? Si oscurecen la cámara cuando comentan, llega mejor también el sonido. Upévare ndaipóri problema, ¿eh? Cuando comentan así, ndaipóri. Excelente. Gracias a todos también por el esfuerzo que están haciendo. Una fecha especial que se está usando mucho en internet. Vamos al último párrafo, el 21. Pe atáke ojapótava Gog de Magog opytáta enterove Jehová siérvope oikóva pe yvy espirituálpe. Ajépa jaagradesete Jehovápe ñanevendesi haguére ko'ã mba'e oikótavare ko'ẽrõite. Ñaha'arõ aja pe jahasa asy guasu, jajerresolvéma va'erã jaadorataha Jehovápe ha'e oipotaháicha ha ñamotenondetaha upéva ñande rekovépe. Péicha jajapóvo ñamoporã hína pe paraíso espirituál. Avei katu jahecha hína peteĩ mba'e ijojaha'ỹva, mba'éichapa Jehová odefendéta ipuévlope ha osantifikáta héra Armagedónpe. Pe kapítulo oúvape jahecháta upéva. Aguyje Ismael, eh? Ha aníkena japerdéti pe capítulo oúva, porque cada vez iñinteresanteve la ñande libro jaháo. He'i porandu párrafo 21, Mba'érepa jaagradese Jehovápe ñandeavisa haguére ko'ã mba'e oikótava ko'ẽrõite? Jacinto. Muchas gracias. Ha'épa jaagradesete Jehovápe ñandeavisa haguére ko'ã mba'e oikótava ajépa? Ha péva jaha'arõ aja jehasa asy guasu jarresolve va'erã oipotaháicha ñamotenonde upe rekovépe. Avei ikatu jahecha hína peteĩ ha'ýva Jehová ipuévlope ha osantifikáta héra Armagedón. Ha péicha jajapóvo porã hína pe paraíso espiritual. Aguyje Jacinto, ndéve ne comentario-re iporãiterei. Emilio. Bueno, ya comentaste ahí mba'éichapa ko párrafo entero, o sea, ko libro ohechauka ñandéve la Satanás, el Gog de Magog, oiporúta hína Satanás técnica. Métase la ipochyeterei hikuái ha Satanás oiporúta ko'ã el Gog de Magógpe ikatu hag̃uáicha oataka el pueblo de Jehová. Pero ñande ñaime preparado, gracias que Jehová ñande prepara ko tiémpope, porque hi'ag̃uíma la jehasa asy. No importa cómo jahasa, pero ñande jajerresolve va'erã ñande py'aite guive. Mba'épa jajapóta ñande rekovépe? Ñamoĩtapa dos camino, ñande py'amokõitapa o no? Ko'ág̃a ñande jaresolve va'erã, porque hi'ag̃uíma ko jehasa asy guasu, así que kóa ko oportunidad ñande jarekóva única, porque la Jehová ome'ẽva ñandéve una riqueza en abundancia, reuniones, publicaciones, mba'e la faltaba ñandéve. Ha la ko'ã ko'ã ñande japerdéramo, porque ndajavalorái la Jehová ome'ẽva ñandéve. Ñande avisa a tiempo. Así que iporãiterei ñandéve g̃uarã avei ñañemoĩ hag̃ua peteĩ peteĩ py'aite jaservi Jehovápe ñande ha'e oipotaháicha, por tou oúva la atáke, siémpre ñande Jehová ñandeprotehe. Aguyje Emilio. Ko'ág̃a jaha upéicharõ aguyje enterovévape umi pregúnta de rrepáso oĩva kóva ko kapítulope. Mba'épa reaprende pe adorasión verdadéragui? Jahechamíta mba'épa ñaaprende kuri. Tenonderã, primera pregúnta, Mávapa Gog de Magog ha mba'éicha jaikuaa upéva? Mario. Sí, siempre se pensaba que Gog de Magog era Satanás, pero estudiando un poco la profecía que hablaba de Gog de Magog, se llegó a la conclusión de que no podía ser Satanás, porque dice que en parte sería enterrado, sería dado de comer a las aves, y sabemos que eso con un ser espiritual, como Satanás, no se puede lograr. Entonces analizaron que hablaba del rey del norte, de reyes de la tierra, entonces llegaron a la conclusión, ahora un nuevo conocimiento, que es una coalición o un conjunto de personas, como hoy bien explicaban en la tanga, de distintos países, distintas nacionalidades, políticos, líderes religiosos, que impulsados por Satanás, atacarán al pueblo de Jehová. Aguyje Mario, ne comentario-re. Mokõiha, mba'épa pe yvy espiritual ha mba'éichapa nde ikatu remoporãve upéva? Segundo comentario. La adoración pura, verdadera. A ver, porandu mokõiha, mba'épa pe yvy espiritual ha mba'éichapa nde ikatu remoporãve upéva? Estamos en la segunda de repaso. Ani Maldonado. Ha pe yvy espiritual Jehová omoĩ ñane renondépe pe ñadoración jajapóva la reunión, la predicación, entéro mba'e ha'e oipotaháicha. Ha mba'éicha ñande ikatu ñamoporãve he'i. Ñande ikatu ñamoporãve jahechaukáva chupe jahayhuha jajapo ha'e oipotahaichaite ha umi ha'e ojeruréva ñandéve. Predicando con mucho celo ha jahechauka chupe jahayhuetereígui jajapoha jajeprepara pe ára paha og̃uahẽvo g̃uarã. Peichaite. Aguyje Mario, péicha. Porandu mbohapyha último comentario. Mba'épa jarresolvevarã jajapo ñaha'arõ aja pe jehasa asy guasu ha mba'érepa? Máximo. Claro, mientras llega la gran tribulación, debemos apoyar la adoración pura y demostrarle, demostremos que eso es lo más importante en nuestra vida. Aguyje Máximo, eh. Aguyje enterovévape, muchas gracias a aquellos que quedaron sin comentar. Próximo capítulo-pe jaguerekóta entero la oportunidad. Tape hasaporãitémante. Muy bien, gracias Humberto, gracias avei enterove a los hermanos por su comentario y porãiterei comentario, preparación. Ha hermano Humberto myakã porãiterei avei. La verdad que es una excelente reunión. Ñanemovy'a ha ñanemombaretéva jasegi hag̃ua tenonderã gotyo. Ajépa jahecha kuri pe primera parte-pe mba'éichapa hete ojerovia mbarete va'ekue Jehováre ha jahecha umi punto principal el hermano omyesakã kuri pe espiritualidad ha mba'érepa iñimportante a veces ñambohasa por alto heta mba'e ha bueno hete oheja ñande unos muy lindo ejemplo péape ajépa. Ha poinvita la semana oúvape g̃uarã nuevamente avei queridos hermanos, jarekóta peteĩ punto muy importante ohechukáva hína mba'épa tuakuéra ikatu oaprende Manoa ha hembireko ejemplo-gui. Así que ohechuka ñande tres puntos muy importante tuakuéra ojapova'erã, por ejemplo he'i ombo'eva'erã ifamiliakuérape iñe'ẽrendu hag̃ua Jehovápe, ha he'i otro punto he'i pejerure Jehovápe tapendegia ha avei pekorrehíkena pene famíliape oiméramo oikotevẽ. Así que jarekóma nuevamente para semana oúvape g̃uarã ha ñamindu'u hag̃ua ko'ãre. Ajépa? Excelente. Muy bien. Jareko unos anuncios. El primero anuncio ha'e hína la salida de mañana, sábado. Viste que la llamada no nos van a escuchar nadie, así que podemos, alguno que quiera trabajar, hacer revisita o estudio, cada uno puede hacer. Así que la salida de mañana no va a estar. Otro anuncio, bueno, queremos darles la muy bienvenida a nuestros queridos hermanos, nuevo bautizado, que sería Jacinto Ruidía, Arnaldo y Sole Ramírez. Le damos la bienvenida. Falta el Jacinto. Muy bien. Muy bien, otro anuncio, hermano. También Rodríguez González ha sido readmitido como testigo de Jehová. Bien. Hijo de Gonzalo. Qué bueno. Muy bien, muy bien. Entonces, para, digamos, oñondivepa ñande purahéi ryru número 55. Ipyendava hína Mateo 10, 28. Ha upéi ñane hermano Fabián Caballero omohu'ãta ñande ñembo'e. Bueno, me parece que no está el hermano Fabián. Se ve que se le cortó el internet también. Vamos a pedir a Jesús, ikatúpa japo ñande Jesús, por favor. ¿Se escucha? Sí, se escucha bien. Bendito Dios Padre en los cielos, Jehová, verdaderamente todo es un gozo, un regocijo estar reunidos y dar alabanza y gracia a tu hermoso y glorioso nombre, que muy pronto será limpiado de toda injusticia, acusación, verdad, mentiras que tienen apariencia de verdad. Así Jehová, como pueblo, realmente lo que estamos viendo, cómo le has dado luz a la organización, para que esta luz sea transmitida, para que entendamos mejor las profecías, tener el conocimiento que realmente necesitamos en un tiempo donde las cosas son cambiantes, siempre la maldad aparece primero, la mentira está primera, y todas estas cosas falsas que realmente pueden contagiarnos. Por eso qué bueno que tengamos el espíritu de alerta, un espíritu de tranquilidad y como hemos visto en los temas y también en el cántico, estar apegado a ti y tener confianza. Así como has salvado muchas veces a tu pueblo en la antigüedad, también lo harás de una manera maravillosa y grande como nunca se ha visto y como nunca se verá una situación tan importante de limpiar tu nombre y dejar que tu pueblo esté libre de todas estas injusticias, maldad, sufrimiento y penas que tiene que pasar en este tiempo. Rogamos por todos los hermanos. Hemos visto también situaciones muy lindas de experiencia, pero también vemos experiencias negativas, dolorosas y también a veces de sufrimiento que no podemos evitar. Te damos muchas gracias por tu ayuda, porque nos vas sosteniendo y que también podamos seguir sirviéndote y alabándote con todo corazón, como hemos visto en la experiencia, y siempre en los méritos del grandioso, grande y maravilloso Señor Jesucristo, que realmente estuvo dispuesto a sufrir, a pasar gran dolor para darnos esta oportunidad de alabarte y también de conocer tu verdad y de servirte. Mediante él decimos muchas gracias, Jehová bendito. Amén. Gracias, Jesús.